Hello ma'am hojikse chak to e nungthingi aduga nungsa yaige tawini hojikti yam so ingjale December changakpaga ko nungsa yairinge isase nungaibado sagalaninge aduna kokse kopsalaga sumai nungsa se yaithoni aduga ma'am handak marakse samsisu kaktaba ka kuireba ko ado samsisu samdone yam kaire ado loiga ramra foiba dumai tawreba ko aduga sampun jesu bunbagi samsisu yeng yadre amuk toiba aduga hana samse yam yamamme hojikti samse yam li ai tarega nungai Ma'am lesaringi punsiga mawibagi punsiga yam sukhene lifestyle se mawibi singna loi khangam ngadi ko aduga mawiba haibse anoba family anoba yum adaiti anoba wakal responsibilities mawibagi ma'am amako haibada khitani asida dum self care tawbasu ngamdaba yawribane ko Samse in Alexa tau leibeduga inupana samgi thau apaba malayaga pura la eva ko mayam kari thau no mayam dasu ucharake mayam asida yaibana natural hair growth oil se asisina samsu hogaran gani samsu kenba phan gani amadi dandruff su phan gani asita sunnatana koi pollution dagi amadi nungsa dagi su protect tawgane ba ko aisu try tawraga yengdoini asise Ma'am akhoi thabak tawba loiraga sum talaktana akhoi care tawba kotpase ayambana thado dana ko toidi tawraga su matam chana matang chana tawba ngamdabado adumaina oi aduna akhoi gi sambo skin boiro sum sokchala dana ko dona ma'am care tawba sidi sum thado piroidabani yamjaringai aduna ma'am aisho ase tawse taiba hausare samse yamna lekshalakpana aduga ma'am asige thawse taibi matamda samkhong da su phajana taibi samdon su fazana taibiyo bako aduga mayam thau sidi tumamdai fazana taishalamba massage tawraga ko aduga nongalaga chemical yaudaba shampoo afabamna luthopiba aduna hena kanaba su khangane bako mayam aduga regularly sum use tawraga de hoina sijinriba pot se kane de do hena khanduni aduna pot sijina matamda fazana sijina biyo bako hisu thau taiba loire aduna tumamdai na samse punchalaga tumdoni aduna samse punchanjarage Ma'am I nature sure hair growth oil sijin ba matungda kanaba se khara sum khangba ngame samse su khara ken ba phare ba ko aduga ma'am se thaw ma oina tana te therapy oina ni ana kal nature sure hair growth oil se 100% pure natural ingredients na semba oidoini sida yauri se bringa se yaure nil bringa di mahamohi tripala doiti amla tai ma'am makan su yawi ba ko asise tested brand so oidoini Ma'am nupigi fazabasidi samda suninatra samna fazaridi fazaba muhina hengalhali adana samgi care tawbasu thadokpigano ma'am description da link capture amge changaga purchase tawbiro aduga sijinabio